kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad. tahog ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampag na magitan. siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, translasyon procession as in bar examination sa siyudad kang Naga, parehong mayong naanggas na dakop sa Sipukot, Camarines Sur. Run for wellness kang South Star Drugs. Maski dakol ang nagsuruntukan asin nagsakat sa andas kan nakalihis na translasyon procession, kinukonsiderar pa man giraray kan Naga City Police Office na naging matuninong ang aktibidad kan nakalihis na semana. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Kung ang Naga City Police Office ang hahaputon, mayong dakulang insidente o pangyayari ang nairehistro durante kan translasyon procession. Ini maski dakol ang naglalakop mo niyan sa social media ng mga video asin litrato kan mga voyador na nagsakat sa andas ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro. Halat lang kan Naga City itong magsaangatin formal na reklamo kontra sa mga nagsakat sa andas ni Ina. So wala po tayong untoward incidents na na-record. May mga nagbo-viral lang pero tinitingnan natin or inaantay na natin yung mga principal complainant doon kung sakali man po na mag-pursue. So far yun lang po and wala po tayong na-record na untoward incident. So ito yung sinasabi ng principal complainant, simbahan. Actually, the church, sir, and any church members na sa tingin nila na-violate yung kanilang rights when it comes to religion. Sa Sabado, liwat na magkakaigwanin food procession pasiring sa Danlugan para sa fluvial procession. Ang nangyari kanakalhis na translasyon ang pwede giraray mangyari. Huli kay ni ang Naga City Police Office ang liwat marekuridad sa rota kan prosesyon pasiring sa Danlugan para hilingon kung saan pwedeng magpwesto ang mga voyador para liwat luksuhan ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia at si Divino Rostro. Ang instruction po kanina lang ng aming OIC ay kailangan bisitahin ulit at titingnan yung baka may matulad na incident ng like tumatalon. So isang nakitang problema doon is yung parang andas daw ay napalapit sa gilid na nagkaroon ng opportunity na yung mga nasa taas ng bubong ay tumalon dahil malapit na sa kanila. So yun po ang mga bibisitahin ngayon, mag-walk through ulit para tingnan kung may posibleng maulit ulit. Mientras tanto, mayo pang abis ng lakdang sa mga nagsarakat sa andas ni Inang Peña Francia kan nakalihis na translasyon procession. Para sa GNN TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, dati lang ang bilang kan kapulisan na nakalatag sa syudad ni Naga matapos ang translasyon procession asin ng iba pang mga aktibidad kan nakalihis na semana. Susog ki Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, tagapagtaram kan Naga City Police Office, kung kaipuhan na ang dagdag na pulis sa sentro kan Naga, igwa pa subuot na ka-standby na mga personnel na pwedeng i-deploy. Sa number of personnel as is po yung security natin pero may mga standby naman tayo kung kaso magkulang po. Sa kasumpay na bareta, nagkapirang pangyayari manungod sa mga pasaway na voyador ang naglakop sa social media matapos magsakat sa andas ni Inang Peña Francia. Sinabi ni Robredo na ang mga pangyayaring ini ang daiman subuot ni papalampason para dainaman ini mautros sa masunod na kapistahan. Ang Public Safety Office asin Naga City Police Office ang makaput kaini asin may maninigong aksyon ng itataos sa mga individual na inbwelto sa pagpapasaway kan nakaaging translasyon procession. Iniman ang saindang gustong mabago para mas matuninong asin tultol ang gigibuhon na prosesyon. Generally peaceful, igual ang mga pasaway talaga na sa hiling ko di dapat palampason. Tangarig nagtataon ng leksyon na di magpara-parasali. Piga ardalan man may mga nagsasuggest na ibalik si dating itong kulungan kasi mga nakainom na nagpapasaway. Pero ililive ta na yan sa PSO saka sa PNP para i-decide kung
advisable siya. Sa iba pang bareta, nagbisita sa syudad ni Naga si Vice President Sara Duterte katukod kang Peña Francia Festival. Alagad da isubuot nagkahilingan ang Vice Presidente asin si Naga City Mayor Leni Robredo. Sinabi ni Robredo na daisinda nagkahilingan ni Duterte huli sa dakol na events na ginibo kasudma. Dagdag pa ni Robredo, kung pwede pa mag-extend si VP Sara Ngunya na aldaw, pwede man ining magpasiring sa iyang opisina asin bukas man ini sa gabos na bisita kan syudad Ngunya nakipistahan ni Inang Peña Francia. Itong kainiba niya pighapot ako kung available ako kasuudma. Nag-abot yata siya kasuudma. Ang problema, kadakol kitang events. Kadakol kitang events kasuudma. Sabi ko kung ma-extend pa until today, welcome man na ano. Anday lang niya ako makakaluwas. Dahil pag Monday, baga, blockbuster digdi sa City Hall. Sabi ko ano man. Pero garo ang pagkasabi sa ko, mahali na ning amay. Ngunya na aldaw. So baka di na kami magkahilingan. Pero sinabihan ko man itong nag-arrange na welcome man siya anytime. Padagos sa mga bareta. Banggi na kan nakalis na Sabado natapos ang 3rd Bicol CTP MAPE DRRM Parade and Competition. Pinasalamatan kan chairman kan committee ang mga eskwelahan, mga estudyante asin mga magurang sa matrayumpong aktibidad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sobra ang pasasalamat ni Mr. Nani Soron, chairman ka nagtapos sa CTP MAPE DRRM Parade and Competition sa 167 participating schools. Kabali pa sa pinasalamatan kaini ang mga magurang kamang estudyante asin si gabos na nagtarabang sa nasabing aktibidad. Naging marahayman ang kamugtakan kang panahon sa bilog na maghapon kag nakalihis na Sabado maski may kadikit na pag-ambon. Nagsuporta, nagtao sa indang aktibong partisipasyon. Itong 167 participating schools, sa mga judges, sa master of ceremonies, sa mga magurang, sa mga estudyante gabos po. Salamat, salamat man po sa tuyang mahal na ina, Birhen di Peña Francia, ang patron na Kambiculan sa pagtaon ng maray na panahon. Sa bilog na aktibidad, mayo man subot na kulang problemang inatubang ang komitiba kang CTP MAPE DRRM Parade and Competition. Huli naman ka mga haluyan ng personahe na nagpalakaw kang aktibidad. DRRM Parade and Competition, successful po niya na aldaw dahil mayo po kitang mga major incidents and cases or any problem na na-encounter. Pig-aasahan naman po ini dahil ang sa kuya pong kaibahan, si Kuya Vic Avila, talagang eksperyensyado na, veterano na po indiyo. Kasi nang sa iyang mga pag-iriba, si mga members kang committee po, yaon man po talaga si pagsuporta. Since day one po kang preparasyon, perming kairi-iriba na sa mga meetings, sa mga pag-finalize po kang mga rules, sa pag-finalize po kang order of parade. Mientras tanto, naging overall champion man ang University of St. Anthony as in Naga City Science High School. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa police report, mas kisibot ang Naga City Police Office sa pagtaunin seguridad sa mga bisita kan syudad ni Naga ngunya na Peña Francia Fiesta, nakatutok man giraray subuot ang PNP sa mga person buwelto sa pagpapabakal nin ilegal na droga. Kan nakalihis na Sabado, sarong alias Marlon na taga-barangay San Felipe, syudad ni Naga, ang nadakop sa drug buy-bust operation asin nakumpiskara nin 15 gramo nin subuot shabu na nagkakantidad 102,000 pesos. Yung NCPO po, kahit siksik yung mga activities natin, pinagkakabalahan, hindi po nawala yung mga monitoring team natin and dedicated teams para sa illegal drugs. So last September 13, nung September 13, meron tayong na-buy-bust na 43 years old, taga San Felipe, Naga City. So, nahulihan po ito ng 3 sachets of suspected shabu and
may bigat ito na more or less 15 grams at nagkakahalagang nasa 100 to 2,000. Arestado ang suspect na si alias Jingjing, 44 years old, residente kan Santo Tomas, Batangas, matapos mag-shoplifting 2 bote nin mamahalo na arak na nagkakantidad 3,221 pesos. Ang checker kan Sarong Convenience Store ang nakadakop sa suspect na tolos man pinag-turnover sa Sipocot Municipal Police Station. Tolos man nagkundisirin investigasyon ang Sipocot Municipal Police Station sa nasabing insidente. Sa Banwaan nin Sangay, Camarines Sur, sarong bagong drug personality ang nadakop sa anti-illegal drug buy-bust operation. Pinagbisto ini na si alias Bornok, 40 years old, residente kan Barangay del Carmen Street, Nato, Sangay, Camarines Sur. Sarong sachet ang nabakal kan mga operatiba asin saruman ang narecover sa suspect na nagtitimbang din 0.2528 grams na nagkakantidad 1,074 pesos. Sa syudad nin Iriga, 2 heat-sealed transparent plastic sachet nin subuot shabu na nagtitimbang nin 10 gramo asin may standard drug price value na 68,000 pesos ang narecover kan mga hypertension, diabetes, and high cholesterol. So through these initiatives, we are encouraging our people to do regular exercise like walking, running, and other exercises that can help elevate the health and wellness of the team. Actually, aside from targeting the health and wellness of our constituents, we will also donate 50,000 to Philippine Disability program of Mayor Lenny Robredo here in Naga City. And aside from that, we also conducted health and wellness caravan in a certain barangay here in Naga City. Sa ginibong Run for Wellness 2025 sa siyudad ni Naga, 3,300 na mga participants ang nagdalagan sa kategoryang 3 km, 5 km asin 10 km. Bako lang magkaigwa nin magayon na salud ang lambang saro, kundi matauanin tabang pinansyal ang mga nasa sektor kang person with disability asin ang pagkondusir ng mga health and wellness caravan, ang target goal subuot kang South Star Drug. Actually, our total registrants is around 3,300. So we have 3K, 5K, and 10K categories. Then aside from that, after their run, they will enjoy a lot of freebies from different partner suppliers from different pharma companies. Pinaghiras sa GNN TV38 Naga News Team ang naging eksperyensya kan mga nagkakaperang partisipante asin ang saindang rason sa pagbali sa nasabing aktibidad. So far, yung experience ko for today, mas better kaysa nung last time kasi last year, sinalihan ko category 3km tapos... So good, But first time ko, sumasali na po ako before sa mga, fun run. Actually, Kadakol po ako nabibisto na. I ran 5 kilometers and it's my first time. Actually, yung experience ko sobrang saya. Sa first timer, sobrang saya. Kasi I'm just here for the loot bags. Pero yung mga co-runners ko, ang sayang kasama. So, it really, made sobrang saya lang. Even though 5 kilometers lang siya,